Jedna mala jasna ptirica koja ti je mir došla darovati. Da mirno zaspiš mi ti, ja ću ti ispričati priču čarobnog leta mog. Ja sam čarobna leptirica koja mnogo leti i svakome na ruku sleti. Ne osjetiš me ti, ali nema veze, jer kad na tvoju ruku sletim, ja donesem ti mir. Moj let pun je sreće, a moja krila čini vas sretnima. Iz čarobnih naših krila širi se pjesma najljepšeg povjetarca cijeloga svijeta. Mi letimo da vas u snove vodimo. Let naš dar je s kojim veselje vam donosimo. Na našem putu lako nam nije, ali s guštom sreću i mir vam donosimo. Ma što je, ovo sigurno sanjamo? I meni se čini da sanjamo. Ma što se zapravo događa? Čarobna krila širimo da svih veselimo. U snovima mnogi nismo česte gošće. Mnogi kažu, sanjali smo se, radosni, sretni bili smo mi. Mir se nam u svom veličanstvenom letu podarila. Naš let prati cijeli svijet, jer mi smo čarobne leptirice koje svojim veličanstvenim krilima širimo mir, radost i veselje. Baš ste lijepe. Prekrasne leptirice. Čarobne ste. Kad se naša krila spoje, tada iz njih izlaze najljepše čarolije. Čarolije koje će vas i ove večeri otpratiti u carstvo vaših veselih snova. Snove naša veličanstvena krila daruju, a kroz snove smiranje i veselje novog nam predivnog jutra donose. Naša krila sretna su kada lete i kada dijele sreću i veselje. Lako im nije jer imaju puno posla, uveseliti moraju sve one koji to baš i ne žele. Naš let, naša sjajna vedra i vesela krila popraćena su pjesmom mnogih dobrih anđela. Putuju oni sa nama
dolinama, brdima, morima, zrakama sunca, putem zvijezda, kako bi mi svi skupa mir darovali. Mir koji će vama donijeti mnogo sreće i veselja, igre i novih dječjih zabava. Jedva čekam. I ja. Obožavam zabavu. Sjajna čarobna krila vode nas putem dobrote i igre. Sjajna krila stvorena su nam da vječno budemo sretni s njima. I jesmo. Sretni smo jer ona s nama svijetom ovim šire mir. Lako im nije kao ni nama, jer na njima mnoge terete nosimo. Mnoga zla i tugu, srca koja tugu ne zaslužuju. Među svojim čarobnim krilima skriva milanski prah. Darovaj mi da razveselim srca mnogo i dječje poput vaših, ali i odrasla poput maminih. Nije nam lako sav taj teret na svojim krilima nositi, jer danas mnoga djeca su tužna, a to boli moje dobročudno srce kao i moja čarobna krila. Na našim i među našim čarobnim krilima mnogo djece letjelo je, sjelo je da bi svijet dobrote ugledalo. Djeca poput vas česti su gosti naših vedrih, veselih i čarobnih krila, krila koja mogu i pričati, smijati se, pjevati i veseliti. Naša krila vole biti među svom djecom i odraslima. Očaraju ona mnoga srca neutješna i nemirna. Nemirna srca poput vašega veselo smire svojim čarolijama i pjesmama prije vašeg spavanja. Pjesma naših krila vodi vas u carstvo predivnih snova. Snova u kojima se vaša mašta ostvaruje, a tamo carstvo dobrih i zaigranih leptira caruje. Zvuči baš prekrasno sve to što nam govorite. Baš vam hvala što ste nas posjetile. Veselim se svom snu, a ti? Ja se veselim, ali pusti sada leptirice da nam kažu sve do kraja. Ok, malo sam uzbuđena. Vrijeme za spavanje, kažu mi moja vedra i vesela krila. Laku noć, prijatelji naši, a sada u vašoj mašti nastavimo letjeti dolinama, brdima, morima, prostranstvima stvarne, vedre i vesele vaše mašte. Laku noć. Čekamo vas mi, čarobne leptirice, u društvu svojih sjajnih dobrih krila.